أمهاتنا ولمن حقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمصنف هذا الكتاب لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان المستقيم صراط الذين Fiddaraini amin ya rabbal alamin. Halaman 12, halaman 12. Rahmanirrahim. Tayammum. Jadi pada umumnya kita ini hampir kada bertayamum. Cuma di dalam kitab fikih dibahas karena ada suatu darurat yang tadi bisa menyebabkan kita bertayamum. Contohnya apa? Minta maaf, orang kencing manis misalnya, ada luka. Luka itu dibagi 3, luka di luar anggota wudhu, luka di dalam anggota wudhu, dan luka di dalam anggota tayamum. Kalau luka di luar anggota wudhu itu ada masalah, misalnya lukanya di lintuhut, itu lain masalah. Luka di anggota wudhu, misalnya di batis, misalnya di batis nih kencing manis misalnya lah. Nah, kemudian luka di anggota tayamum. Anggota tayamum kan 2, muha dengan tangan. Nah ini kena kita bahas masalah ya, memang secara umum kita kan tetap pakai tayamum, cuman jangan diperenteng. Masalahnya mungkin karena ada sebahagian kecil kalau karena dikarenakan luka. Nah luka, jadi luka itu ada 3, luka di luar anggota wudhu, luka di dalam anggota wudhu, luka di dalam anggota tayamum. Sebuting luka nang kada kode obati Guru Haji Abdul Hamid teh, luka di hati. Itu ada diobati itu Guru Hamid teh. Serahkan kepada Bapak penghulu aja itu. Nah ini tentang masalah. Ini dulu baca kitab dulu. Nah tayamum. Segala sebab, ada sebab lah tayamum. Yang mewajibkan bertayamum itu 3 perkara. Jadi 3 sebab nih nang kita maulah bertayamum. 1, ketiadaan air. Ini hampir-hampir lah di kampung kita kada mungkin kita kelebihan, bahkan banjir. Ini hampir-hampir kada mungkin. Cuman kan kada tahu bang ya Allah ketiadaan air. Yang kedua, sakit yang menjadi mudarat kalau kena air. Nanti ada mungkin di sini. Misalnya ulun kada membahas luka karena pertemuan Dudi kita lebih detail membahas masalah luka itu, karena ini pandangan mazhab berbeda. Cuman kita ambil yang Syafi'i dulu. Nah lalu misalkan kita jangan taruh luka dulu, misalkan orang nih bila karena banyu garing. Nah itu orang nih bila karena banyu garing misalnya aja bang lah, maka ini sudah dianjurkan untuk bertayamum. Nih bertayamum. Itu membasuh tangan, misalnya basuh tangan set bertayamum kena pian lapas ini bahasa belum beli ini bertayamum lah, misalnya basuh tayamum nih set bertayamum.
betul mau nih hingga sini nah pian lapas di bahasa ini ngarannya mustakmal karena bekas memakai ini. Kalau perlu nong pasirnya setuyuk sesendokin cukup, sesendokin cukup. Kalau bang pasirnya hibak di sini itu ngarannya berpupur. Jadi bah tak tayamum ini tangan yang masalah, begitu menyapu kayak ini nah saya menyapu pian lapas ini bahasa mengecek. Kenapa bahasa mengecek gurah jamret? Karena ini sudah terpakai di sini. Jadi memasang nih harus jangan belapasan. Nah, set kasih dia nah. Karena kalau pian masuk sini, ini jagur menyapu sebelah. Ya, ini yang kencing manis keluarga atau luka lah. Nah, ini set. Nah, set jangan dibeli lapasan, dong ada beli lapasan set. Menyapu ya. Nah, set. Tapi tangan ini bekas debu. Nah, ke sini. Karena ini membalik kena. Nah, ini membalik. Jadi amun kita kayak ini kita kalau dipakai karena ini sudah tersapu. Jadi ke sini nah hanya nah balik. Amun ada cincin arloji lepas lantaran apa? Lantaran kalau bertayamum arloji itu menghalangi lawan apa? Utas. Kalau baudu misalnya arloji anti air. Bahari ada ulun ingat lagi bahari guru hajamnya teh kopiah anti air mana kau ini udah lagi lah kopiah anti air mereka bahari itu. Nah jadi kalau jam arloji misalnya anti air misalnya lah itu pian basuh tangan pada bapak asalkan menyerap ke banyak. Tapi kalau debu kalau bisa jadi cincin arloji galang bebinian lah itu cara bertayamum selesai. Tapi kena lebih detail ulun bahas dulu di kitabnya ini dulu. Nah itu sakit lah nang mudarat seperti tadi luka. Nang ketiga berhajat kepada air untuk diminum manusia, lawan dan binatang yang dihormati keduanya. Jadi ada maaf banyak, tapi ada pengecualian, ada manusia dan binatang yang harus dihormati. Nah satu ini sesuai kitab jam baca nah ada berlebih ada kurang. Adapun yang tidak dihormati itu 6 perkara. 6 ini kita dihormati. 1. Orang yang meninggalkan sembahyang ini kita dihormati di dalam agama lah, di dalam agama. Ini meninggalkan loh, bukan menamatakan sembahyang. Jadi ada 2. Kenapa andika ada sembahyang aku koler tuh ngarannya dosa. Kenapa andika ada sembahyang itu kada wajib, ini berbahaya. Ini jangan diulah saksi nikah lah. Nang kada penyambahyang itu jangan saksi nikah, apalagi nang menamatakan sembahyang. Ujar orang tuha bahari ilmu sebukuan sesat. Nah, kayak ini gurunya nih kata penyambahyang juga, muridnya nih bareng kambingan pas mengaji, ya selamat dah. Samalam mengaji ilmu nang kakak ini nang kada sembahyang nang kada puasa ada aja ini mengaji itulah antik juga nang teknologi maju nang informasi aneh kada sembahyang lagi sih den tamat gitu aja sudah sembahyang tamat nya kayak ini pak konsepnya ulun pribadi jelah minta ampun ulun kada mau menasehati bila orang tuh kada minta nasehati. Ulun kada hendak menasehati orang tuh kada minta nasehati. Nang minta nasehati gin belum tentu masih, apalagi nang kada minta nasehati. Jadi muntian bisi tak berbeda kalau itu kulah kita nasihatkan bangsa anak ya Allah paksa mau suka kada suka kita menasehati itu kada mau anak suka kada suka kita menasehati. Bini ya suka kada suka kita mah nasihati makanya jangan tapi lanjar berjalan itu kan menasihati ya guru amit lah. Nah, makanya untung bisa laki kayak si Dini bujuran nah bisa menasihati itu jom are jom nah.
Jadi itu ngarannya meninggalkan sembahyang. Amun mana matakan banget nih lah. Nah misalnya dinasehati masih dinasehati masih imbah maasi tadi, maka waktunya bertamat sembahyang tadi diqadha seluruh sembahyang dan puasanya. Ambil contoh begini Pak, orang ini Islam, imbah itu masuk keluar Islam, bahasanya murtad Pak Suhat Madi, murtad. Setahun pindah agama lah, setahun pindah agama. Imbah setahun pindah agama, ya, lalu kemudian masuk pulang Islam. Ini maaf off the record lah, ulun sebenarnya kan hendak cerita di YouTube, ulun pernah kalau orang berislam itu yang begini, ulun udah hendak di masjid, kasihan nih. Ulun sendiri yang mengislamkan artinya kayak ini, ada aja di Banjar, ada. Setahun kada berislam, setahun nih kada berislam, imbah itu berislam. Kayak apa ini? Nah ini kayak apa ininya lah. Nah ini pertanyaannya. Kisah Jepang. Islam makan orang ini kan kayak ini nih, mungkin faktor ekonomi atau apa kada tahu, wallahu alam lah, itu wallahu alam. Nah, maka di dalam hukum selama inya kada berislam deh, selama kemurtatannya itu aja sudah, selama kemurtatannya diqadha seluruh sembahyang dan puasanya. Lalu inya berislam pulang, lalu kita memponis lah, menghakimi, jangan urusan diterima atau kada, itu kada urusan kita, urusan Allah. Kita nang sembahyang lagi belum tentu diterima. Nah jadi bila orang inilah sama perbandingannya, orang ini mengaji nang bertamat sembahyang, maka taubatnya, maka di masa taubat itu qadha seluruh sembahyang dan puasanya, diqadha seluruh sembahyang dan puasanya. Urusan diterima itu urusan Allah. Atau kada itu urusan Allah. Ijazah SMA ada, ijazah kuliah mahasiswa S1 ada, komplit deh nih melamar begawi. Nah artinya sah melamar begawi, cuman pasti gerang diterima belum tentu. Nah amun ijazahnya aja kadada, nah ya mana begawi, kan bahasa ulun seperti itu. Nah jadi sah dulu kita kejar, sah tentang apa ngarannya ibadah seseorang. Jadi ini tadi yang kada dimuliakan orang nang meninggalkan sembahyang. Orang meninggalkan sembahyang lah, apalagi mana matakan sembahyang. Yang kedua, yang kada dimuliakan nih. Ini kisahnya kayak ini dalam kitab nih. Kita nih hendak berwudu, cuma banyu tuh cukup kesan orang minum, kayak itu nah. Munnya minum kita kada kau berwudu, maka bertayamum, untuk kisahnya kayak ini. Tapi ada nang kada dimuliakan, orang tuh misalnya hendak minum kehausan, tapi orangnya meninggalkan sembahyang, tetap berwudu kita. Itu maksudnya di sini. Nah, yang kedua, nang kada dihormati dalam agama lah, bukan dalam dunia. Begini kan, mulia di dunia belum tentu mulia di sisi Allah. Terhina di dunia bisa jadi mulia di sisi Allah. Nah ini ukuran di sisi Allahnya. Nah yang kedua, orang yang berzina yang pernah kawin. Woi Pak Sohat Made, kawin berzina yo masih? Hah? Itu kada dimuliakan, kada dihormati. Orang berzina nang sudah kawin lah. Maaflah Bu, maaflah, mudahan kadada. Kalau orang berzina tuh hampir kada ketahuan bini, tapi mun bini lagi ketahuan, iyalah. Aduh ini ya kan. Soalnya kan cak ibarat makan sate tuh seigutan sudah ya lapas saya. Aneh ini kan manggaduh kambing, jadi ketahuan ingohnya. Nah, maka ini di sisi Allah kada mulia. Nah ini
nang anu lah apa ngarannya, jadi kita tuh nang disuruh membaca nang inna anzalna hendak apa ngarannya nang anak titip buat tasmiyah itu nang membaca wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i nang surah apa semalam tuh ada ulun kan ingat nah surahnya ada, sudah ulun catatakan belum surahnya semalam. Nah baca itu saya kira anak terhindar daripada berbuat zina. Nah jadi itu ngarannya berzinah lah, itu kada dimulia tuh orang berzinah tuh. Sekira terhindar dari berbuat zina kayak apa? Makanan halal. Karena makanan haram itu laksana bensin, maksiat laksana api, bila berparak melindap. Mun makanan halal itu laksana banyu, maksiat tu api, bila berparak pajah. Mun Allah kada mahandaki, maaf lah, mun Allah kada mahandaki kalau bedaya kita biar minum jamu pian 3 bungkus. Mun Allah memelihara kita, jadi kita berharap kita dipelihara oleh Allah. Nyaman setumat sakitnya di akhirat tersiksa tahulah. Nah, ya kalau pasaran nade ya lah, nah ya syekh. Wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana Allahu qadira lah. Nah ya itu bacaan yang sekira waktu keluar sperma kan, huwal ladzi minal ma'i basyaran wa huwal ladzi minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra. Nang bacaan waktu keluar sperma dibaca dalam hati sekira anak jangan berbuat zina. Keringat pun sudah apa semalam tuh lah, adulun padahkan sudah adakah semalam maka ada apa juga piannya sudah dipadahkan, cuman nih mau ulangi kalau nang belum tahu guru amit kalau guru amit nih ya sudah luar biasa sih Den, hafal hafal guru amit. Al-Furqan ayat 54, Al-Furqan ayat 54, wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'aluhu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Al-Furqan ayat 54. Dan dia Allah yang menciptakan manusia dari air lalu dijadikan manusia yang mempunyai keturunan dan muhasarah, dan Tuhanmu adalah maha kuasa. Al-Furqan ayat 54 dibaca itu waktu keluar sperma, cuma kada boleh disambat karena kita waktu junub haram hukumnya membaca Quran. Cuman dalam hati membaca wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Untuk apa? Sekiramun itu jadi anak, karena sperma itu anak tuh dihindarkan Allah dari berbuat zina. Tapi kada boleh nyaring kena kalau bang waktu kumpul wa huwal ladzi khalaqa minal ma' haram boleh mengaji apa mengaji. Itu waktu keluar sperma lah, baik babinian atau lelakian. Dalam hati aja ya begitulah iyalah bahasalah ini off the record. Tegasan anak cucu kada usah lagi gesan kita nang tuh itu dihafal ya sebelumnya pada ya, anak cucu sekira anak itu terhindar dari berbuat zina. Yang kedua sabuntat-buntat anak tuh kena akhirnya maasi aja, sabuntat anak kada penyembahyang kan akhirnya insyaallah berkat bacaan ini insyaallah pak ibadatnya kena itu. Nah Al-Furqan ayat 54 dihafali berdahulu lah, jangan dia anak diranjang jangan. Nawan haram dibaca nah kayak aja baca dalam hati karena udah disuarakan hukumnya haram. Ini kesan anak cucu, ada kesan kita lagi lain kayak hari ini masih anom kayak guru Amit Abdi Amit anom juga kisahnya bolong nah itu ngarannya tuh berhindar dari zina. Yang ketiga kita baca kitab dulu. Nah orang murtad artinya orang Islam yang keluar dari agamanya itu kada dimuliakan. Murtad itu kan hanya keluar. Nah, murtad nang keluar agama Islam. Cuman juruan tadi bilanya orang tuh berislam, nah beislam nih, bebuliknya bahasa
itu semua ke masa kemurtadannya tahu batnya. Siapa tahu lah. Nah kita kan ada tahu Bang ya Allah. Cuman khawatirnya murtadnya sebuting. Kalau masa kemurtadannya mati, nah mati haratan murtad, nah kada masuk surga. Amun kita nih Islam nih lah biar maksiat, ujung-ujungnya akhirnya surga, cuma diajak kurang Bang dulu di neraka. Makanya salah satu di antara amalan ujar Abdul Wahab Sya'rani, sekira mati dijamin Islam, dalam kitab Senjata Mukmin ada nang kita Malayo karangan guru tuan guru Husin Kadri, siapa nang membaca akhir daripada salat Jumat bacaannya ilahi lastudil firdausi ahla wala aqwa ala nari jahimi fahabli taubata waghfir dunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. 5 kali berturut-turut habis salat Jumat maka dijamin mati Islam. Nang kita baca nang bedara origin nang Jumat itu kada sembarang itu, makanya jangan burikan. Itu tergantung lagu masing-masing lah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli tawbatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Baca 5 kali itu. Maka orang tuh dijamin ujar Abdul Wahab Sya'rani, ujar Senjata Mukmin dijamin mati Islam. Karena dijamin beriman kan depan di situ. Islam tuh kan akhirnya surga kayak itu nah. Jadi binian betakun guru Haji Abdul Mitay, aku apabila membaca. Ya kalau Bu, yang kan sembahyang Jumat, dah laki pian membaca maka bini terhitung membaca. Nah untung bisi laki nang kayak si gini, itu untungnya. Lakiku mati belaki. Kada kayak itu Bang. Tuhan anak pian membaca terhitung membaca, makanya lah untung bisi anak ulun anak tahajud kita dapat pahala, anak sembahyang duha kita dapat pahala, anak belajar kita dapat pahala. Kita kada diisi anak sekolah pesantren, ongkosi orang sekolah pesantren, ongkosi sekolah pesantren. Anak mana kan ada aja sepupu nah ongkosi sekolah ikam sekolah pesantren aku bariin 100.000 atau 200.000 sebulan, apa susahnya? Inya batahajud kita dapat pahala, inya sembahyang duha kita dapat pahala, inya membaca Quran kita dapat pahala. Kan untung bisa anak, kada bisa anak ongkosi. Ulun ada kisah orangnya diampihi orang sekolah, kalau nyebut sekolahnya di mana pesantrennya. Dia kan apa diampihi aja SPP kada bayar aja 5 bulan. Sedih ulun karena ulun pengalaman jong bahari kada bayar SPP bahari lagi sekolah di pesantren. Ada sebut pesantrennya di mana. Nah, jurang insyaallah aku bagaimana membantu bulan kedua ulun bantu 5 bulan tuh ulun bayari, berarti bulan ke-6 ulun bayari 3 bulan. Berarti bulan ke-7 jar kawan aku mau kasihan pian jurang. Bulan ke-8, bulan ke-9 kawan tuh 3 bulan mau kosi, ulun tuh bayar 7 bulan. Bulan ke-3 mamanya nang cari siapa nama ongkosi anakku. Bulan ke-9 kawan mau ini kurang ajar benar. Aduh, seorang getahnya orang nangkanya. Ini kawan nonton nih ketawa benar deh. Ada kayak itu Bang, itu rezekinya orang awal. Ongkosi nang kula-kula sekolah pesantren, jadi tak biar ada anak ongkosi barang pahalanya gua biar ongkosi kekanakan sekolah pesantren. Nah jadi itu apa ngarannya ingkas tadi murtad lah. Nah yang keempat orang kafir yang memerangi orang Islam. Kafir itu 2, kafir harbi, kafir dhimmi. Kafir harbi itu beda kafir dhimmi. Kalau kafir dhimmi seperti di kita sini, nah ini kada mengganggu. Ini kan banyak aja tetangga kita non muslim ya lah, itu kada boleh diganggu. Kenapa? Itu menggangguinya sama mengganggu orang Islam. Jadi kada boleh kita mengganggu orang nang di luar Islam, nang inya kada mengganggu kita, itu kada boleh.
Kafir itu dua, kafir harbi lawan kafir zimmi. Kalau kafir zimmi itu kada boleh diganggu, kada boleh, karena itu bagian daripada kita juga, cuman bedanya nya kada beragama Islam, cuma kada boleh diganggu. Nah kalau kafir harbi, nah itu boleh diganggu, seperti misalkan nang apa ngarannya tuh, nang Yahudi tah, nang di Palestina, nah itu kan mengganggu kita, nah itu boleh. Jadi itu kada dimuliakan lah, kafir harbi ngarannya, kafir yang memerangi. Yang kelima, anjing yang menggigit. Mun kada menggigit kada apa? Anjing antik lah, Tuhan tuh memberikan ibarah lawan kita 10 binatang nang masuk surga tuh pai salah satunya anjing. Tapi kada anjing berataan lah, sikong aja anjingnya kitmir. Nah, kitmir ini, nah ini ibarat Tuhan bagus benar lawan kita nih. Pak, anjing masuk surga, cuma lain anjing nah ada ini kada masuk surga juga lah, anjing nang ini aja nah masuk surga. Nah anjing ini aja nah masuk surga, anjing saikong anjing, kada anjing berataan nih, anjing nang di apa nang termasuk di kemuliaan Allah masuk surga, anjing nih kitmir. Jadi guru bahari amun anak tulah nang halus cucu kabuai di ayunan menangis sejanya tulisi kitmir andak di ayunan. Ini kan nih misalnya anak tuh kan di ayun menangis, dipukung lo jorong Banjar tuh menangis saja nih, menangis saja. Apakah nang dilihat jorong tuh habari tulisi kitmir di kertas, kitmir bahasa Arab, di Quran ada aja kitmir, qaf ta mim ya ro, kitmir andaki mbah di andaki ditulis di ayunan tuh, nah andaki kertas tuh digantung. Berkat kitmir menjaga ashabul kahfi ratusan tahun, mudahan berkat itu anak tuh ampih dijaga juga berkat tulisan itu tuh kitmir tulisannya. Amun laki pangaur bini pangaur menangis tulisi di dahi. Iya amlah, ada juga dulu lagi di sekolah pesantren tuh, ulun ini kan usia jualan perguruan tuh waktu mengaji ro kayak apa ro mungkin masuk kampung kami ini nah padahal takutan juga cuma supan buka model mundur salah maju salah kayak apa nih orang amat jadi hantu. Wah ini jarang bang malah jadi hantu lah, bahari malah jadi hantu tuh. Nah yang bisa membangun sorangan tuh, bisa membangun sorangan kayak apa jadi perguruan bahari dari 5 atau coba masih jadi guru Umar tulisi di dahi ikam lawan tangannya nah Umar bahasa Arab Umar di dahi. Kenapa gerang hantu takutan kalau Umar. Nah tulisi Umar lah, jadi bila laki pian boy pinanya kitmir tulisi di dahi itu kitmir. Apa ibarat Tuhan lawan si anjing ini anjing menggigit jalah, kalau ada menggigit kada, karena kan ada di masa bahari nang kisah binian pelacur nang meminumi anjing masuk surga, nang nya ambilakan sepatu nah memberi makan si anjing tuh deh, si pelacur tadi tuh kan masuk surga. Ada mengatakan tuh bebinian aja lah, nah masuk surga dengan berkat. Jadi kita nih berbuat baik, kebaikan kita tuh kada tahu nang mana penyebab kita dapat rahmat Allah masuk surga. Kitmir ini aja lah. Nah kitmir ini apa amalannya? Sembahyang kada, puasa kada, bahaji apalagi ya. Kalau kitmirnya apa amalannya? Anjing itu kan ibarat lawan kita. Ini binatang nang najis disentuh, nang najisnya lagi berat, apabila berat maka dimasukkan Allah ke surga. Nah lalu kayak apa si kitmir ini jadi sampai masuk surga diabadikan Allah? Satu aja amalannya mahabbatus solihin, mencintai orang soleh tuh. Jadi kita inilah amun kita inilah di hati kita nih ada cinta lawan orang saleh itu harapan dan taubat. Ya adalah orang berkisah. Orang tuh aja muar bener aja lawan orang saleh, melihat orang ibadah muar, melihat orang baik muar, melihat orang pina berduit tuh pina hiri, melihat orang pina kada nyaman, tetangga tuh nama nyari rumah seorang nang garing. Embah itu pulang lah, bilanya kita nang sugih, kita nang sombong, ada apa? Nah ada kemungkinan abah mamanya berkumpul waktu haid. Nih ayo jangan berkumpul waktu haid karena anak nanyok. Tahu ada ban sirap lah, guru lah.
lah ini pian bertanggung jawab lah. Nah minum dulu. Jadi itu kisahnya. Jadi jangan berkumpul waktu haid lah, anak ini mau kena. Jadi si anjing ini kuncinya mahabbatus salihin, sabuntat-buntat orang, sanakal-nakal orang, tapi di hatinya ada mahabbatus salihin, mencintai orang nang baik, insyaallah orang tuh kena ada aja pintu taubat. Itu mahabbatus salihin. Salah satu lagi lah orang tuh ada pintu taubat, doaul walidain, doa kuitan. Doa kuitan nih, nah lawan kuitan nih anak nih mudahan nikah baik padahal buntat, mudahan nikah baik padahal buntat benar. Nah insyaallah orang tuh ada aja kena tuh. Lawan ninya tuh manfaat di manusia, buntat tapi manfaat. Bila ada gotong rong inya peyanya tuh cuma buntat juga orangnya, buntat tahu ya kalau ada mamak di jarang. Cuma bilanya bagawian begini nomor satu, pokoknya di kampung tuh di mana aja pokoknya, oh inya nong menolongi orang garing inya juga, orang anu inya juga segala macam, orang ini buntat ada aja tuh kena pintu harapan hidayah dibuka Allah dengan berkat inya bermanfaat bagi orang lain. Ini mana buntat kada bermanfaat pulang di mamai kuitan nah tak kumpulan sudah hanyut kepala. Jadi ini ngarannya anjing yang menggigit itu kada dimuliakan, kada dihormati di dalam masalah tayamum. Yang keenam babi, itu menggigit kada dimuliakan lah babi. Nah pertama tayamum itu dengan tanah. Nah ini masalah di sini beda lah. Syafi'i dulu kita bahas. Syafi'i itu harus nih misalnya sesendok debu tadi nah di atas nah hanyar. Lalu kayak apa imam lain? Nah ini kita bahas minggu depan lah. Kalau kita misalnya bertayamum di atas pesawat kayak apa? Di atas pesawat nang tulak haji nah, nang tulak umroh, di kereta api, di mobil, pian yakin gerang ada debu. Haji dulu jangan seberang mojok. Maka di video di Instagram live streaming untuk apa beli streaming? Masalahnya nih ini di mana pian memandahkan bahwa bertayamum neng di pesawat tuh neng betapak-tapak yakin gerang ada debunya. Nah betaklid ke mana? Nah ini beda imam dari di sini. Ini bisa imam lain lah. Kan imam tuh kan Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, Imam Arifin. Penyanyi sidin. Oh di imam ini sidin imam masjid. Nah, imam di Mekah lah. Di Mekah, di Banjar ini cukup 3 gen kalau. Nah itu imam di Mekah. Jadi kalau nang tadi nah tayamum, nah ini kita cara belajar pian betaklidnya ini nah kamana bukahnya. Kalau Syafi'i basangwe debu nah hendak baapik ya kalau itu nang no. Amun di kereta api itu kada usahain sama yang di kereta api kalau berniat aja pian menghormati waktu sembahyang kena bila sampai kan kayak itu. Kalau nyana tadi andak misalnya pasirnya debu besang pian debu ini karena pacar Syafi'i bisa aja Imam Malik dan pakai hamparan. Nah belajar juga dahulu nih kada sembarang juga kan taklidnya ini. Nah jadi baiknya kita pakai Syafi'i dulu, pakai Syafi'i. Nah pakai Syafi'i itu tanahnya adalah tanahnya yang suci. Nah itu tanah suci. Nang kedua tadi tanahnya yang suci. Yang ada kan menjual tuh kalau debu tayamum nah nukar itu naik pesawat misalnya nih kita nah nukar itu nah tapak-tapak. Yang ketiga tiada musta'mal. Ini nah musta'mal nah ini muhalun jodoh tangan aja nah tangan bila pian lapas set lapas berarti ini kada boleh lagi dipakai. Musta'malnya di mana nih? Jadi memusut nih jangan berpegetan, jangan berlapasan. Nah, jangan berlapasan. Bilanya lapas di sini, lapas bahasa pian menampak debu. Kenapa sebabnya menyambung di sini? Kenapa? Ini sudah musta'mal debunya. Debunya di mana musta'malnya? Nih nah. Diangkat lah. Musta'mal itu artinya sudah dipakai. Istamala sudah dipakai. Musta'mal itu isim maf'ul. Nah musta'mal artinya sudah dipakai. Janda wanita musta'mal. Ya gitu lah.
hari senyum aja apa nyawa. Baju bakas Ruk, ulun minta baju pian nyenang bakasna ngarannya baju ulun tuh mustakmal. Pasuhat mati mustakmal. Itu sudah dipakai. Baju mustakmal sudah dipakai. Nah, jadi ini dabunya ini sudah dipakai di sini. Begitu sudah sampai di sini, pian hendak melapas, menyambungnya ini kada boleh neng ini lagi karena ini sudah dipakai neng ini tadi. Lalu kenapa tapak tulang hanyar kita kasih ke sini. Nah, ini tentang masalah mustakmal. Yang keempat, tanah itu tiada bercampur dengan lainnya, galapong. Ada boleh. Kanji kata hari itu, nah ada boleh. Harus bujur-bujur dabu. Nah, dabu lah. Tuh sini nang bagus dabunya jar Sungai Tabuk lawan Liang Anggang. Itu bujur, itu pian Sungai Tabuk tuh mah silika tuh bagus tuh deh. Ini udah orang Sungai Tabuk takon di situ. Mahal itu Banjar nih sugih benar tanahnya. Iyalah, nah mun besugihan non kampung lain Banjar nih sugih paeh, batu baranya ada, biji besinya ada, intannya ada, emasnya ada, yalah. Pasirnya pulang ke Warsa, silika, di bawahnya tuh ada pulang emas, ayo luar biasa. Tuh di Liang Anggang ngarannya ke Warsa, ngarannya tuh luar biasa. Kalau pasir kita nih luar biasa, tanah kita nih. Makkah tuh ulun lihat di Saudi itu minyak kajanya cuma sugih. Apa yang berbeda dikit? Nah, kita nih kampung kita nih sugih Pak di bawah nih nah banyak nih iwak ada, tanaman ada. Apa yang kurang di kita? Berkah. Berkah. Ulun nih pegawai juga Pak pegawai juga. Ini pegawai juga, tapi tetap ulun bacaan. Kenapa? Melapas bacaan ulun kehilangan berkah di pekerjaan ulun. Padahal mau dihitung-hitung ekonomi hakun pegawai nih. Tapi kenapa kada melapas bacaan? Berkahnya itu nah nenggana. Berkah itu bisa aja kada berbentuk duit, anak apakah segala macamnya. Kalau berkah, berkah. Jadi biarlah biar pegawai bisa sibuk-sibuknya, jangan dilapas berkah tuh. Itu maksud ulun. Berkah tuh pokoknya kalau dikisahkannya orang hidup berberkat itulah kayak aja sibuknya kalau beribadat. Nah, itu berkah. Jadi jangan dilapas dah berkah. Nah, sama nih kawan-kawan yang jadi guru TK Quran. Jadi guru TK Quran pun gajinya sedikit, ya lah, gajinya sedikit. Kada kalau dia apa-apa, gaji guru TK Quran tuh ada banyak nih misalnya. Jangan dilapas, kenapa? Tapi tetap pen pegawai nang kada mengganggu, sekira apa dapat berkah. Berkah. Nah, lalu tadi nah. Jadi nang tadi itu nang apa ngarannya nang tanah apa nang mustakmal itu kan ini tadi. Nah, sudah. Nang keempat, tanah itu tiada bercampur dengan lainnya, galapong. Jauhnya gitulah kisah pasir lah kan sugih bener kita nih batu bara, biji besi, minyak Kalimantan Timur ya Allah. Biji besi, batu bara, batu marin, batu ginjal lah sugih bener kita nih. Cuma tadi sebuting berkahnya. Jadi berkah jangan dianulah. Berkah. Hidup orang berberkah tuh Pak nya begawi kada kaya orang tapi nya nyaman beribadat. Hidup berkah tadi. Nang kelima, berniat pada ketika mengambil tanah untuk disapukan kepada anggota tayamum. Nih bertayamum saja aku bertayamum. Nah, waktu menyapu muha lah. Nah. Yang keenam, mengambil tanah untuk menyapu muka sekali, kemudian mengambil lagi untuk menyapu tangan sekali. Kada boleh nenggasan muha ke tangan karena mustakmal, dan menyapunya jangan bepagat. Nyatakanlah. Kina minggu dulu kita membahas nang luka nang kencing manis. Jangan malam ini kada cukup karena kadang apa ngarannya kada nyambung pengertian kita nang kencing manis misalnya di batis misalnya apa buruk batis ulun ada betamuan pamandian entah bujur entah kada ulun kada bisa mandi Pak Haji Basri. Jadi pamandian ini pengalaman mamandi orang mati nang kencing manis sidin nih pengalaman ulun takuni sidin jin ahlinya ulun kada bisa mandi orang mati lah. Nah, tahu aja cuma ada bidangnya itu aja sudah jurun pas sekira menghilangkan bau sekira nang baunya nih nah apa ngarannya guru amitai nang orang kencing manis itu kan berbau nih berbau kalau sekira menghilangkan bau karena di masjid kan kada bau-bauan itu nah
Begitu ulun takun pulang nang kayak apa sekira jangan babau memandi orang mati lamas nang 3 hari 4 hari betakun ulun. Nah Yesidin mbah memandi bersih, kalau Yesidin bersih nih mandi, kalau mandi kita nang wajibnya dulu nah mandi orang mati nang kencing manis inilah minta maaf. Nah mandi sudah habis nih imbah itu sin terakhirnya sudah suci nih, mayatnya sudah suci, simburan banyak impus sekira ti berjerikit jangan sampai lagi keluar anunya danurnya kah lawan baunya. Nah imbah itu mati jadi mati manang mati lamas bang ya pajurang sekira jangan berbau anu sidin teh itu nah anu kopi itu kan diudak kental diandak di hidung. Jadi ulun pernah di kalayan orang ini mati lamas, ulun jadi imam nang tahan nang lain betukup bahari kada ada masker tapi betukup pasapu tangan bau bener aja di plastiknya juga itu masih berbau lah. Jadi ulun nih karena amanat sidin tadi melajari anda dikat di hidungnya diulah karak hidung kopi nah kada betukupan dasar sakti sidin itu padahal kopi walai padahal buahnya dasar sakti orang dengan aja mantap jar berarti makal yuk aku ini nah di hidung ini diulah karak hidung si kopi itu gitu. Motor lejak di hulu sungai pernah kalau dilanggarkan melanggar sado bah dia muntah langgar sado do cuci mobil mana nang tahan aduh sah nukar kopi batu bubuk diudak-udak simbur kanang ban kena sado selesai anak di hidung. Ini kenapa guru amit imam orang mati lamas bisa segera minta sakti jurang sidin de sakti napa raja akal. Nah ini ilmu nularkan dari sidin juga ada dari kitab itu pengalaman di sidin aku kayak itu jadi diadakin sih nah hidung jadi udah kayak ya buahnya ada amalan sidin itu canggih benar amalannya bisa wali nama wali kopi dah lah bak aja di hidung. Nah ini tentang masalah orang tadi lah kencing manis tadi itu. Nah kencing manis sekira kita ini kan ada apa-apa kalau orang tersinggung kita kan bilang ke rumah orang kencing manis ulun pernah kawan sekolah kencing manis jadi ulun tak bertamu lawan kawan jangan bini jangan pian kada kawan sekolah ulun tak bertamu pian bertamu disemprot dulu aja bau benar buruk dah kada aja ulun sudah siap di hidung kopi ulun tak bertamu aja dah jadi bertamu yang kada sudah semprot jurang wah jakawan ni masya Allah kami kada jurang hilang menerena harus kita kada bertapat kan sekolah ikan inilah jadi dasar sakti juga ajar orang bertamu apa nih aja besamprut ikan ini kan bisa sampurutan ya Allah padahal ini nah hidung dah lah bakarak kano HP bisa kena ada malakan nih. Nah itulah orang kencing manis tadi. Nah kini kita bahas minggu lah kita waktu sudah isya parak. Nah lalu mengambil tanah untuk menyapu muka sekali kemudian mengambil lagi untuk menyapu tangan sekali kada boleh lah nang kain aja kada boleh kita melapas karena ini mustakmal. Nang ketujuh meninggalkan najis sebelum bertayamum. Nah meninggalkan najis lain nang darurat tadilah darurat tuh nang kayak apa orang kencing manis tadi. Nang kedelapan menyungguhi kiblat sebelum bertayamum. Ini kan karena sekali tayamum itu sekali fardu. Kada boleh sekali tayamum 2 kali fardu ada boleh tapi sunat boleh berulang tapi kalau tayamum cukup sekali fardu karena daruratnya kan berbeda. Misalnya lah darurat zuhur kada kawa dibawa ke asar kenapa sebabnya karena daruratnya kan berbeda. Kalau pina turun banyu nih waktu asar kada sah tayamum ada misalnya nih banyu banjir nih kering benar kada ada banyu lagi ini misal aja Pak masa kada mungkin lah cuma misal begitu betayamum kita betayamum hendak sembahyang zuhur rasanya hujan lebat batal tayamum tak karena sembahyangnya betayamum diakibatkan kada ada banyu tapi hujan menggulugur nah kada mau lagi bodoh biar bodoh. Nah jadi itu ngaranya tentang bertayamum. Yang ke-9 sesudah masuk waktu kada boleh sebelum lah karena daruratnya kan berbeda. Misalnya sejam sebelumnya kan darurat kita berbeda jadi sudah masuk waktu sembahyang. Yang ke-10 sekali tayamum dipakai sekali sembahyang fardu. Sekali tayamum dipakai sekali sembahyang fardu. Baik ulun tutup ini
Kalau tetap bab tayamum dulu karena kita sambung. Ulun nak nyalang sedikit di tengah lah masalah kurban, menyalang sedikit aja nah. Karena ada sawat pulang kita menyalang sedikit masalah kurban. Ini kalau di masjid kita nih berkurban lah. Nah, berkurban. Ini kurban nih. Berapa ekor? 5 kah? Berapa kah? Nah, 7 lah. Ya, gini. Ulun kadingat je bunyi hadisnya nah. Nabi itu kan pernah, ulun ingat bunyi hadisnya cuma artinya aja, kama qala Nabi, ini kurbanku dan keluargaku serta umatku. Nah hadis ini jangan dipaham satu kambing untuk sekampungan, kan itu jangan dipaham seperti itu, atau satu sapi untuk seperanakan, jangan dipaham seperti itu. Ini masalah kurban lah, masalah kurban. Gini, ulun di sidang sanak misalnya, mbah itu bini di sidang sanak misalnya, atau kayak ini aja nyaman nah. Sekampungan kita nih Krishna, nah Krishna nih yang di belakang rumah nih lah, kita pamit lah. Nah sekampungan kita nih misalnya 30 kepala keluarga di kampung di sini, RT ini sidin penuh hanya ya lah piana lagi ada lagi. Nah sidin, jadi sekampungan ini misalnya 30 kepala keluarga, seikung-ikung ada nama kurban, seikung-ikung ada nama kurban. Nah lalu Guru Haji Abdul Hamid di korban sikong kambing, Guru Haji Abdul Hamid berkorban sikong kambing, maka menyembelihnya kambing itu kan jatahnya syariatnya untuk satu kambing satu orang, kada mau untuk satu kambing se-RT-an, kada mau. Nah jadi satu kambing untuk satu orang, cuma melepaskan nang tetangga 30 tadi itu berkat Guru Amit, paham lah biar ya, paham lah. Bukan berarti niatnya itu satu kambing untuk sekampungan, tidak mau satu kambing untuk satu orang, cuman gawian Guru Amit tadi menjadi berkah bagi tetangga lainnya tadi. Nah itu pemahamannya itu tadi. Jadi jangan karena sikung kambing dikit jadi atau seperanakan kada mau, memang syariatnya sekambing hanya satu orang. Kalau sapi bisa satu orang afdal, tapi maksimal satu sapi untuk 7 orang. Nah ini tentang masalah itu tadilah. Nah kemudian bagi nang berkorban, nih nang berkorban lah, nih parak kita sudah. Bagi nang berkorban sunat kada wajib dari tanggal 1 Zulhijjah sampai 1 Zulhijjah hari apa nih, mulai hari parak dan lah. Nah ya itulah bah main bola saja lah, final Inggris on Italia lah ya, tahu benar hafal. Nah jadi itu nah itu tanggal 1 Zulhijjah sampai sapi pian disembelih, maka sunat jangan memotong apapun, memotong janggut, memotong kumis, memotong rambut, memotong kuku, sunat kada wajib. Mengambil ibadah nih lah, pas sapi pian sudah dipotong maka hanya belarap janggut, belarap kumis, itu sunat lah, kada wajib lah, sunat. Nang kada berkorban bang kada sunat, seorang berkorban kada, udah kada motong sesingot jarak, kada berkorban, jangan motong singot, motong tangan nggak ada apa-apa, nggak ada berkorban. Nah itu tentang masalah korbannya sekilas dulu, kan ulun selang-selangi lah, karena ini babnya jauh nih di bab kedua nih tentang masalah korban nih. Cuman sekira kita nah bagi nang berkorban sunat hadir. Jadi waktu sapi disembelih atau kambing disembelih sunat hadir, sunat aja. Nah lalu begitu disembelih sapi nih, ini kan Pak Haji Basri ini ulun apa ngarannya menyembelih di sini waktu sidin tulak. Jadi waktu singgah tulak kapling sing, kalau imam kan kapling sidin, kalau kawin kapling ini nggak ada usah alahnya kita nang Tuhan ya kelak. Kadang nang Tuhan ini peirian juga. Jadi nih kalau imam sidin penyembelihan, makanya lah bila pian menyuruh ulun urusan talakin, urusan paduki payah jangan ulun sidin, jangan ulun lah, ada aja kaplingnya sudah. Nah, jadi kayak pemain bola juga, penyerangnya ini mana penyerang, mana gelandang, mana penjaga gawang, moloh nih pengarannya. Nah, jadi ini masalah penyembelih. Nah pas penyembelih Pak Haji Basri set
Nah, menyembelih. Begitu menyembelih dari set menyembelih kalau maka pian nang berkorban itu sunat mahadiri melihat sapi pian disembelih. Bacaannya apa? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Siapa yang membaca ini nang berkorban. Nang kada berkorban jangan dibaca. Itu artinya sesungguhnya salatku, ibadahku sama dengan sesungguhnya salatku, sapiku, maka itu nah kurbanku, hidup dan matiku untuk Allah. Ini ngaku-ngaku sapi seorang, ampun orang wal. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Waktu disembelih lah. Nah, membagi daging kurban itu ada 3 kelompok. 1 orang takzim. Orang takzim. 2 karabah. 3 fakir miskin. Jadi bukan untuk fakir miskin aja, kerabat siapa? Kula kita, tetangga masuk adalah fakir miskin satu bagian. Nah, satu bagian al-uzama, orang yang ditakjim siapa? Imam besar. Ini banyak bagi dua lah narilah. Orang yang kita muliakan bersama nih, beliau. Bisa banyak dapat guramet nih. Orang yang dimuliakan itu orang yang dihormati dalam agama. Nah, imam merancak imam sini Pak Haji Basri misalnya, atau nang rancak mengelola masjid. Nih lu kan ada kerja sama apa-apa lah. Nah, jadi ini dimuliakan. Misalnya guru TK Al-Quran, nama jadi anak kita itu 3 kelompok. Jadi bukan fakir miskin aja. Di situ ada fakir miskin, di situ ada orang dimuliakan dalam agama, di situ ada kerabat, bisa tetangga, bisa keluarga. Ini 3 nih. Nah, jadi ini masalah tentang daging kurban. Cuma usahakanlah panitia usahakan nang bak kurban tuh julungi hati. Lu ada mengari urusan sepik apa ngaruhnya tentang masalah kurban nih dagingnya kayak apa itu urusannya ada ahlinya atau lah ada ahlinya. Jadi ini namanya bak kurban ya Allah apa ngarannya mudah-mudahan kurban kita diterima Allah. Ujar paguruan bahari, ujar paguruan hendaklah hikam jabisi juriat nang saleh-salehah kancaki bak kurban. Jerulun kenapa roh? Karena sin aku mengambil ibarat Nabi Ibrahim tuh lihat juriat turang harap makanya di galeri abah Nabi lewat Ishak keluar Yakub keluar Yusuf terus keluarga Ali Imran Bani Israel itu kan anak-anak Nabi Yakub kan itu ada Zakaria, Musa, Harun, Yahya, Isa, Maryam kan di situ juga. Nah, Mbah itu lihat Nabi Ismail, ya lahirlah junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ambil ibarat itu bubuhan orang tuh harat-harat kayak itu nah. Dengan berkah sidin ketujuh memberi makani orang lain. Jadi biarlah ketujuh memberi makani orang tuh harapan di hati mudahan juriat kita nyaman gitu nah. Ulun nih berdoa sugih rugi gura kita wujudan rugi. Paling 10 tahun lagi lawas juga lagi mati ya lah. Udah naik bini berdahulu tangarnya abutnya makanya tahu ngaran mati ya sugih-sugih juga rugi juga ulat berdoa kayak ini sudah biar aja kita ada sugih tapi anak cucu berduit kayak itu aja sudah. Jadi kita ini berdoa lah sebenarnya kabul. Ulun berdoa hari ini lah ya Allah ulun mudahan murah rezeki ya Allah berduit 400 juta buat mati bagi anak ya Allah. Namun misalnya ulun berdoa ya Allah mudah murah rezeki ulun kada kabul tapi anak ulun berduit 100 juta seorang kan sama rezeki ulun juga Allah. Jadi kita ini kada kabul doa jadi berdoa aja terus murah rezeki kada gasan kita gasan anak cucu kita. Nah berkorban kan apa mudah-mudahan anak cucu kita dijamin dijaga oleh Allah. Lalu kita berpikir gini musim corona nih buahnya aja COVID-19 aja lebih baik menurut akal saya logika lebih baik kita bersedekah dari berkorban itu pemikiran yang salah. Kenapa kayak ini Pak? Jangan dipikirkan hukum orang Indonesia kalau tulak haji ngarannya haji tamato dahulu umroh hanyar haji berdahulu umroh hanya haji makanya bayar dam menyembelih kambing sekong dan orang yang berhaji tahun itu nggak boleh makan daging dam di tahun itu kambingnya belum disembelih di tanah haram
Lalu logika berpikir majar mubajir daging kambingnya nang dam tadi mana kada dimakan oleh orang haji saat itu, kemudian lagi nang berkorban kambingnya, waduh jutaan orang yang mutlak haji, nang hajinya tadi dulu umroh disebut haji tamattu. Lalu berpikiran mungkin ini jangan dosa baik kita sedekah, salah berpikir itu urusan Allah, rahasia Allah. Jadi kita berkorbannya kalau punya kemampuan lah, urusannya kayak apa itu rahasia Allah. Bersedekah nih kada aku jauh kayak ini memberi aja sekalinya berkorban kada memberi kada upau juga ngarannya itu rahasia Allah lah. Kita jangan mengakboknya bila pian dolah rumah tangga bina kada baik lah itu aja nyambat minta ampun lah, sudah berkorban aja pian. Mudahan dengan berkat berkorban sebagaimana keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Bini Sidin tuh rasanya lebih dua rasanya bini Ibrahim nih, cuma yang kita terkenal kan dua lah, ada tahu lu dua lah, tiga kalau lihat ada ya tahu lebih dua rasanya lebih dua. Kalau Sidin ini tiga binanya baunya kayak itu lah. Kenapa nyawa tertawa terus? Pelaku itu tahu terus baru tahu nih. Nah jadi itu ngarannya lah keluarga urang tuh ruhoynya pak itu nah maksudnya. Jadi mudahan berkat biar korban bisa berulang tahun, akikah cukup sekali, korban bisa berulang tahun. Nah mudah-mudahan nang berkorban nang belum berkorban ada niat berkorban lah, mudah-mudahan korban sampian diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan dengan berkat berkorban Allah murahkan rezeki kita kada murah, mudah-mudahan anak cucu kita diberikan jaminan rezeki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Minta halal, minta reda, kalau ada khilaf bisirrin nabi wa alin nabi bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.